Dus e traspaso. Kico ta pasando den un oficina di un minister ora cu e tin cu cuminsa rond af su trabou, anto traspasa e trabou pa un minister nobo? Esaki ta mi oficina, sorry pe rommel, pero ja, nos ta den traspaso. Anto akinan, por ehempel, mi tin tur e diferente documentonan poni cu ta importante pa mi hiba un conversacion cu e prome minister nobo over di tur esakinan. Esakinan ta e documentonan cu ya ta cla pa nos papia di nan. Esaki, por ehempel, ta un caha di traspaso di tur loke tin di haber cu landspakket. Akinan tin un par di ordners, tin un par di manila files, tin diferente cos y, claro, tin digital tambe. Esaki ta tur loke tin di haber cu landspakket, cu e prome minister nobo mester sa pa e por sigui. So importante ta pa e por manera cu drenta den gobierno e por sigui traha. Anto esaki ta hopi importante. Landspakket, e plannan di reforma cu nos ta aplicando aki na Aruba, palabracion cu Hulanda, cu nan mester tene cuenta cu ne. Esaki tambe ta algo hopi importante. Esaki ta nos file di ombudsman. Esaki ta locual cu e kwartiermaker di ombudsman a duna mi. Ta hopi importante pa mi traspasa esaki na minister president nobo pa e sa e importancia kico tur wordo haci pa ombudsman, bureau di ombudsman hoy en dia ta operacional. Claro, nos tin nos ombudsman of ombudsvrouw, señora Bryson, tremendo persona, y e tambe ta set up su bureau, pero di parti di gobierno bo tin cu duna e asistencia y e fondo. Nos a duna e fondo caba y aki den tur cos ta para. Kemen e prome minister ta bay tur informacion. Esaki algun documentonan. Nos maneho economico ta importante pa mi papia cu ne, pasobra cu un prome minister di un pais no por laga e maneho economico solamente den man di minister di economia. E ta algo hopi importante cu e minister president, anto aki den mi ta bay explica mi rol y kico tur ami a haci. Ja, esakinan ta analisisnan di seguridad nacional, cu ta hopi importante. Esey ta un tarea grandi di mi trabou, pues mi ta sinta papia cu ne, mi deseo lo ta pa sinta papia cu ne, traspasa tur esakinan pa e tin informacion. Esaki ta nos National Implementation Plan to End Gender-Based Violence. Esaki ta un comision nacional cu a institui di personanan cu ta traha den sector publico y den sector priva pa hunto bin cu un plan nacional con nos ta bay caba cu violencia contra hende muher y mucha muher. Pasobra esey ta un problema grandi den nos comunidad. Awor mi por comprende cu talves e prome minister nobo, si ta bira Mike Eman, no ta interesa den derecho di hende muher, pero mi no kier pa tur mi trabou bay perdi, entonces esey tambe nos tin cu conversa di dje. Esakinan ta aspectonan social cu ami como minister president a yami envolvi cu ne y ta importante pa mi papia cu ne di e Social Crisis Plan di Aruba y e diferente otro estudionan cu a wordo haci y rapportnan cu a wordo traha y con pa e atende cu nan. Claro, esey ta keda minister di Asunto Social, pero como minister president bo mester encarga bo cu e parti social. E no a haci esey suficiente ora e tabata minister president den e añanan 2009, 2017 y bo ta weta cu tabata tin un deterioro social enormemente grandi. Pero desde 2009, or, sorry, 2017, ora cu Glenbert Croes a bira minister, anto nos a haya nos cu e caso di e dos angelitonan cu a fallece, nos a traha riba Social Crisis Plan y esaki ta un liña cora den maneho di gobierno e ultimo 7 añanan. Y lo ta tristo pe bay perdi, anto pesey mi ke pidi atencion tambe y explica e minister president nobo kico tur ami como minister president ta haci riba area social tambe, sosteniendo e minister pa make sure cu e trabou no ta bay perdi y cu nos problemanan social ta sigui haya atencion. Nos conoce gobiernonan di AVP como gobiernonan mas dirigi riba comercio, nos sa cu futuro tambe ta mas dirigi riba comercio, pero hopi lihe nan por neglisha e parti social. Anto esey ta locual cu mi ke evita. Esakinan ta algun crisisplannen cu a wordo traha aki cu te maneho y e como e minister cu ta bay ta encarga cu rampenbureau mester sa kico te proceduranan, nos tin cu papia di esey. Awor mi ta un poco mas lihe, si no nos ta nos mi ta haya mi problema cu mi otro reunionnan y nos ta papiando henter mainta. Traficacion y contrabando di hende ta algo cu minister president ta hayele on top of it, pasobra ami ta esun cu ta deal cu Merca riba esaki, riba cu State Department riba e tema akinan y esey ta e mi tin cu traspasa informacion akinan na minister president nobo, so e no a haci esaki tempo cu e tabata ta prome minister e tempo ya, e ta algo nobo, pues e ora ta algo importante pa e por pasa den dje. Asuntonan di Algemene Rekenkamer, cu tambe a pasa den un transicion importante y nan a wordo geaudit y esey ta con cu nos tin cu trata. Y tur e jaarverslagnan cu ami a traha di mi ministerio, awor aki na esun di 2024 ta casi cla, otro siman nos ta presente, tambe mi ta presente y mustra kico ta kico. Esakinan ta parti di e traspaso cu ta bay tuma lugar.